Rāzang kahaiya, aja blessing ceremony of Mr. Stuart Vashum, intending candidate 45 Chingai Constituency Assembly li rāngarummida khalei rimeikapta, khayāshi khangayiya kha hiwui awunga, church wui yaokahoma khani, kha khongnai ramwui awunga chairman kathānbing, kala leikashiya ngasotnao, ramnaobing nathum saikorali, zimiksho hiwui program hili welcome sādalei. Nathumwui ngalang kazār kasak kayākha leisālala, mathān thuthup eina rākatommida khalei saikora hi phaninglaga ningshiya. Nathum saikorali rimeikapta Varewui sokhami ngasāranu. Aruiwui kashu program hi hithāda zattāra. Thānme hi ina nganingmida leiya, haokaphok laa sāda khayal number 356, Shower of Blessing kaji hi ithumwui program hi khanukvak zangmida lei. Haokaphok seihā hi Ungyo Lungleng, Assistant Pastor, Talui Baptist Church na khuimira. Chiwui thili exhortation from khare sāda ithumwui khayāshi khangayiya kala leikashiya Ojā Stuart Vashum ana atam khuimira. Chiwui thili program hili kateokha khangachei leidalei, khakhaneli Dr. Nelson Vashum, Ojā Stuart Vashumwui agatona atam khuimira. Khakathumali ram hiwui awunga S Akhai, Headman Talui Village na khuimira. Mathangli sokhamiwui otsin hi ithumwui khayāshi khangayiya Reverend N Mingyao Zimik, Pastor Talui Baptist Church na khuikāmira. Khangazang laa sāda ithum khayal number 67 chi sālaga, program hiwui kupkasang kala zimiksho hiwui phazat, ngathor phazatwui vang, ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Dr. Apam Vashum, Khalangpam Vashumna khuimira. Arui sākida khalei kashu program chi hithāda ngaranhaidalei. Chieina ithumwui atamnala henthuiluihaira, chiwui vang eina program hi haophok khavai, yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda khayal number 356, Shower of Blessing hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Okathui apuk apaga kasema, kala chiwui alung chili ayet unglāk eina ngayeimilaga nawui mibing ringkhavai, Proho, thānmida khaleiya Kasā Akhava Varivara, pangshapna, thangkhameina, kala mashunna pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara chi nana. Aja zimiksho hi Talui ngaleiwui vang, kala Talui ngaleiwui khongnai ramwui vang, kala Proho, Naga yurwui vangla, Proho, ithum ringphāmeikap kaja atam, significant sālāk kahaiya atam akha ngasādalei. Ithumwui leikashiya Ojā Stuart Vashumna 45th Chingai Constituency Assembly wui mi nganing akha sākhavai, Proho nawui manglāna kasatmida khalei, shokda khalei, zangda khalei chi theiserlaga, Proho malung ringlaga, hiva ila otram akha, Varivarawui otram khangathali zanglākra da, Proho seihā sākazakzaklaga, zimiksho hi kakhailaga, ramnaobingli, kala khongnai ramnaobingli, ngasotnaobingli, Varivara arui ngathor hi horālaga, awui wuklungli zangda khalei chi, Proho ithumli chitheikhavai, hāngkhavai, Proho atam hi rālāk haira. Kala Proho chimang maningla, nawui sokhami, nawui ngahānkhangai, nawui favor samphangkhavai, chithāda sāda mikumowui favor la samphanglaga, Proho ana machukda aim sāda khalei chiwui alung chili na zangmikhavai, Proho ithum ali support sākhavai arui ngathor hi rākazipser haira. Khipānakha nali phaizāmilaga, Proho nawui favor malokhuipaimana. Nava mashun eina ot kasā, khamashung eina ot kasā, okathui kazingramwui eina yangtālaga, Proho mimaili mayangla, wuklungli khayanga Kasā Akhava Varivarana. Arui ithumna program singkakida khalei hi, Proho, yangtālaga, nana ningyāng khaunga, nawui mangāli khuisang kapaiya program ngasāngasakda, nana Varivara zatvākida khalei atambing hili, nana somida, khamong shokamiya program ngasākhavai, Proho Jishu Khrista, nawui ming singda seihā kasā kala sokhami kapona, nawui ming china reimeikapranu. Amen. Ningshilāk haira, Ojā Wungyo Lungleng. Arui, zakmai kachithei hi mi avuvu eina chitheikhala, nothā kahaila shokpai, arui rāzang mamān haida khipā long rāzangli, marāzangrang kajila matheithura. Chieina rimeikapta ina hithāda pongaiya kaja, rāzangda khaleiya awunga kala chairman bing akhashi khanganingkāmilu. Tarākha rāngarummida lei, ningshilāk haira. Nathum kazip hili rāngarumkhamiwui ringkaphā ithum feel sāda lei, ningshiya nathum saikorali. Chieina ngasoda hangvunaobingna kaji ram eina, khukhuwui hangvunaobing rāzangda khaleinala akhashi khanganingkāmikhala, zakmai theingarumsa. Mi tarākha rāngarummida lei, ningshiya. Mathang mathang thāda sāmamānsa. Chieina arui rāzang mamān haida apong mi avuvuwui, ram avuvuwui aming chi pātālaga chithat kahai leisākha chila maringphāpaishina, aram last pāli hibing hina rāngarummida lei kajipa chi ina akhashi hāngmiga. Kakup, last pāli. Chieina ngasoda ara rimeikapta atam hi, Hormi Huileng, Mantri Halang Village li atam kachungkha mida lei, ana atam kharā khuimilu. Ningshilāk haira, Hormi Huileng, Mantri Halang Village wui einana. Ara ithumna exhortation hi rimeikapta ithumwui khayāshing hiya Ojā Sword Vashumwui eina khanganā samphangra, chieina atam hi Ojā Sword Vashumli mida lei. Khayāshi khangaiya leikashiya Talu khuwui awunga amei kharar Shangreikhai, Talu Baptist Church wui yaokahoma Reverend Mingyao Zimik, ram kayākhawui eina, ram khongnai kayākhawui eina, Hangvungnao awungana thānlaga, chairman na thānlaga, kayākha rāzangda khalei, chili lāngda rākazip kahaiya, ram hiwui ni chilala, ram khongnaiwui eina ni chilala, aja ina Chingai constituency wui eina i candidate akha sāga da nganingkakā hili, i Varivarawui sokhami mapokhuila, Varivarawui sokhami machipemkhuila, i khalattana ngararki kaji rai maningmana kaji hi theishingkhuilaga, ramnao zanglaga, ram khongnainaobing zanglaga, suihai ngarumlaga, Varewui sokhami chi pokhuilaga, i nganingkāngaiya kajiwui vang eina, teolāk sālala aja program hi, blessing invocation program hi langchin kahai hili ringphālāk eina rāzangkhami saikora chiwui vang ningshida Varivarali masot chigatda lei. Kala, last but not the least, iwui ningkashi chili mataimeithuida media wui fraternity, nathumbingnala hithāda mathānthup eina ajawui event hi cover sāmikhavai kala disseminate sāmikhavai kajiwui vang eina rāzangmida khalei nathum saikoralila kachangkhat iwui wuklungwui ningkashi phongshokda khaleina. Rimeithuida i nathum saikorali i yonhaowa, i ngawuihaowa, i mathukthumana, makashungthumana kaji hi khikha ngathum khangai maleilākla, ya, i zingkum 12 service wui eina retire sālaga, 12 zingkum kashung kahai hiwui alungli ngashan unglaga, yaruili ina teomeikha otram ngathakada zatra kahai shongza hili katung kakā kayākha khalei, iwui khayonpa china chungmeikhar sāhaolamo. Iwui makakashung, iwui mavākashungpa china marmeikhar haolamo kaji phaningkhuilaga, i tarākha mahāngpamara, yonhaowa, ngawuihaowa. Kha ina chili nathumli hi hāngngaiya kaja, i khayon kaji chi, i khangawui kaji chi theitheilaga, khipākhali kha kulashi ngasaka, khipākhali khala yon ngasaka, khipākhali kha maikashi chiphunka kajiwui ningchuk ningra akhala mazangla, i khalattawui mikumo akha sāda ngachan kahai kaji chili langmeida maram maleimana. Kala chi kachangkhat i with full sense of responsibility, i chi own up sāya, chiwui shat chi, chiwui khayon chi i own up sālaga, ya, zatvākida khaleiya shongzaliva hithāda mazatmaralimo, hithāda masāmaralimo, hithāda mangasomaralimo kaji hi i machukkhuilaga, ina kaphaning, iwui shitkasang hina mathāmeida kashungmeida, i Varivarana mayāmida nathumwui katom khami kaji leiakha, i chi sālākra kaji hi kahāngna. Ara kakhaneli, ina candidate akha sāda zanguka kaji hili, nathumli iwui wuklung eina, kala hi ina khamor leihaowada, khamor makapaihaowada, ina tui sāri sāda kahāng tui maningmana, iwui wuklungwui tui. Kala ina theiya kaja ina hi hāngmamanlaga, hili Varivara nganingda khaleina. I mahāngphāphāmara, i yonpai, ngawuipai, chiya i mayāchaowa. Kha i theitheilaga Varivarawui mangāli hāngkhaning haoka, hāngmakheimi haoka kaji maningmana. Iwui kharin akhala, iwui personal wui agenda kaji maleithathāmana. Varivarana ili somiki kaji chi somihaida, ara iya zingkum 75 kashung kahaina, ungshung cham kahaina i, yong, i khalatta machuka, aruila iwui furula, aruila iwui amingwuina chiwurula, aruila iwui sinā lupā, iwui shimlui kat, iwui shimlui mathuikasang kaji hi iwui ot ngarutlākrala. I ngahānna, maningthathāmana, khipāwui vang i mathuisangusi, khipāwui vang i kazipmiusi, khangateiwui vang maninglākmana. Shokrarāda khaleiya khanuithot, imayurwui khanuithot aja palongru khalong thāda, longzatda khalei, attention makhangavā thāda, direction makhangavā thāda, yurchāt akha okthuiya jilaga, thāda ameima maleila, akui kharang matheila, kali ungshokuni, kali vāshokuni, kali vāusa kaji matheila thāda, cho kulāmana, kashokshok chi shokranu kaji thāda, khanuithotwui vang khikha mahaimilākla ithumna masaikong eina haimiki kaji hi theilaga, malung ringna phalung haoda, kala ithum yaruirin yaruipānli, grassroot level li, ithum kathā teomeikha theiya themma, thanshappa kachibing hina, ithumwui vang kaji eina zatthuihailaga, grassroot level li ayaonao shanaobingna, kala prajabingna kathāda okthuida lei kachang khala chong, athumwui chāra mitkhami, athumwui shairanra mitkhami kaji chili, ithumna teomeikhala, ya, mathāpai kayang mara hiya, kaji chi nganingkākhami makhaleiwui vang eina, aja ithumwui mashun kala khayā kaji hi maleilākthu kada, yurchāt khangateiwui lukhamashan eina thāda ithum okthuimara. Yurchāt khangateili ithum shailaga, athumna lumashanmiakha, athumna ngachonmiakha, china ithum kula mahaiya, ithum thora chira. Kha ithum khalattawui kaji einava upai maleithura kaji hi, ishi Tangkhulwui, ishi Naga yurwui okthot ring ngasāphalung haowaide kaji hi iwui agenda sālaga, khanuithotwui atachan hiya mangatangkakhui masāpaimara. Khipākha yurli yuishida, yangshida, kakharam khangamarwui ningchuk ningrin zanglaga ngapaikhuike. Makhalei chi, makhami chi, ithum wuilāk kada, ithum khamākhuike kaji ningchuk ningrin akhala maleilākmana. Yaruiwui vang lākke, kala khanuithotwui vang lākke kaji hi nathumwui mangāli i hāngphat khangaina. Naomeithuida ina atam masāngmara, ina hi hāngkhangaina. Iwui theme hina hi, "I, the Lord God, have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live." Deuteronomy wui 30 wui 19. Hili ishi Tangkhul tui eina pākhava, Proho Varena hānga, ina kharing eina kathi, kala sokhami eina khonkashi mihaira. Chieina kharing kapangkhuilu. Chithākha nathum kala naongarā kharing samphangra. Ithumna kaphaning ithum, ya, ngathu ngayaida khakha suilaga ithum ungvāpaida khalei maningmala, ithum kharing maningmala, ithumna machukpai, ithumna mikumo khangatei thāda okthuida leisa kajiva. Kha kachangkhat pava, mikumo kaho hiliva, Varivarana awui zakyui, awui kharinga khakha sangmilaga, ngakhai khangkahaiya mikumo ngasāra kho kaji hi, kali leikhala jiakha, avāvanala mamikapai. Nanala themhaoda, shānghaoda, panghaoda, masemkhui kapai, malokhui kapai. Kala hakkhamei, chuikhamei, themkhameibingna ithumli mamikapai. Chiya khikhala jiakha, mashun kala khayā. Mikumo kaho hiya, hi mashunga, hi ngawuiya, hi phāya, hi chakshiya, hi makhaowa, hi thara kaji theilaga, power of discernment, kaphā kashi theilaga, tatsak tarak eina ringkashap kaji chili pangshap khaleina kaji hi, Varivarawui ngashitsang khami chi chilāka. Ina nathumli appeal sākhangai. Ithum kachiva, kachangkhat, Vareshi ngaleina ithumva. Vareshina kharinga yurna. Ishi Naga hi. Chiwui vang eina ishi Naganaobing kahāngla hāngngailāka. Nagaland for Christ, Nagas for the living God. Kharinga Varivara Nagabinga chiwui vangna. Hi hāngngailāka. Kha tui eina makupsangpaimarali, ngasotnaobing iwui theikakhuili. Nana ringda khalei, ina ringda khalei. Nana sāda vāda khalei. Kala nawui kharing kharakwui asak avat acham aram chieina, nana kathāda okathui hili ithumla ringda lei kho kaji hi chitheida khalei khala. Aja ithumna reisanguse, reisanguse, reisanguse. Khipānakha mareisanguse kaji pava mahānglākmara. Kha reikasang kaji hila awui atachan ngavā kho. Ina nathumli sampat eina hānghao kaji, makhangacheiya reikasang kaji chiya, nawui mashun, nawui khayā, nawui self respect kaji hi mikumo akha sāda, yur akha sāda ma, athumwui mashunwui vang eina samkaphangna. Athumva lokhui kapaiya miyur maningmana. Athumli shaokachuplaga khaluikhui kapaiya, sei kahom thāda, me kahom thāda homkhui kapai maningmana. Mashun chi mashun sālaga, khayā chi khayā sālaga, mi khipākhali kha yuishat yangshatwui eina masāla. Kha aja ngasotnaobing, ithum hi, ithum khalattawui alungli nganur ngahar, ngamui ngashaora. Ina nali vamkhuilaga horkar tāhaiakha yuikahaina. Ithum hili ngararthuihaira. Kha nana kachangkhat na panga, na thema, na shapa, na kachangkhat thangmeida lei, na mashun khayā chi theithangmeilaga okthuida lei jiakha, nali ili kala imayurli aja hi yākha mawui kashit kachipatwui phiphamli rāhaida khalei atam hitharan, na nganingkashaplu dalasei. Nana ali ngakhuntaida khi kannāhaoru, hili thāda, ini khani thāda mangakarthuirarla, nana sheida kha sheida, ina sheida kha sheida, hi eina thāda tangsangchingda leihaoda. Vareshi kasā, ithum ngalei hi zingkum 100 langkahaiya. Independence samphangda 75 years kākahaiya. Manipurna statehood samphangda kaji hi 50 langkahaiya. Kha, ithum kachangkhatta 50 kāhaoda, 75 years kāhaoda, kala Vareshi kasāvala zingkum 100 langhaoda, chiwui athei chi ithum chitheishapda leila? Kala chi kachangkhat ngarumshing kahaiya shimluikha chi, cho, rārāda khaleiya khanuithot, nathumwui vang hi haimilu kho kaji chi, na ringphālāk eina mik khami khavā kaji atam chi samphangshapla? Akhashimang ithum katonga ringki kaji kho, malatluipaima kho, masākhuiluipaima kho. Nana sākharan kaji, nawui historic kasā, akhashida khikha malatluikapai kaji responsibility chi, nana nawui thotli masā, ina iwui thotli masā, ana awui thotli masāla, naongarābingli thāda haimihaora jiakha, naongarā athumwui sākharan chi masārarphungmara. Nana norlaga haimikahai chi athumna chi sāmathākhuilaga, mamakānkapaina mikumowui history hiya. Ara, i hi hānglaga tangsang haophai. Japan kaho hi 1945 li akha khāngsāhairasai. Hiroshima, Nagasaki, hakmeikap kaja city lāka. Akha akhang sāmihaokada, okathuina khuilāk hao. Japan ngakarthui rāluiki kaji maleimana. Dong? Katongana okathuina. Chitharan, Japanna, ya, ishi chothaira, ishi khananghaira, ishi akuphaira, akha khāngsāhaira. Khalumashanmilu, ngachonmilu, posi kaja, khisāda Americana, Europena, Englandna ngachonmiki kaji chi sorkhangasai. Shepshi tuili kahāng thāda, just for the asking. Yong, pokhaleoda thāda, ne da haimiki kaji. Japan vāshina chi mathāmana. Ashiwui mashun kala khayā ngaklaga, no, ishina sāra. Kateona kateo sāra, kahakna kahak sāra, kathemna kathem sāra, khangazanna khangazan sāra, kashāngna kashāng sāra, mangkhamona mangkhamo sāra. Chi theikazaklaga ara katonga rip rip zangkhang ngaroklaga ara Japan kajiwui khayā kala chiwui mashun chili yangkālaga, 1945 li hotlā ngasāthui kahaiya ngalei hi, 1960, just a matter of 15 years, zingkum 15wui alungli, okathuina ngashankālaga Americawui thili ara economic power hi ashina kaji hi khuichao kahaida. Dong? Ara nganaimeithuida Japan, China kaji hi India thāda okthuida leisā. Ngawonlup eina thāda, ashi eina ashi khalatta thāda rengngaroklaga, phāngaroklaga, ashi chithāda okthui kasāna. 1980 kuk kasangwui atam hili Deng Xiaoping kaji ashiwui kathānapa akhoshu phuktok eina foot 5la makāki kaji thai nao chi. Ana ara ashiwui leadership rākhuilaga, ara ishi China hithāda maokthuipaimana. Ishiwuili potential leidalei, sākashap leidalei, pangshap leidalei, kathem leidalei. Yong, ithumwuili khavāt maleimana. Ngalei khurwui, ngalei tungwui lan mahāngkharar eina leida khaleina. Ishi sāra da ara thuihao phoklaga, aja zingkum 40 rāhaira da hi, yong, kha kachangkhatpava 40li hailu, ashi 2000 wui akup lam 10 hi marāranglakha, ara okathuina ngashankālaga hipāshiwui hakkasang reikasang hiya mangshong thāda leilāk. Aja Americana khangachee kaji hi, Europena khangachee kaji hi, ngalei khangatei maningla, China mangli khangachee. Yong? Pangshapwui chilala, kathemwui chilala, sinā lupā lanwui chilala. Ayāwui kahāng thākha, ara okathui, ajawui hili, ashina okathui kahakabing, hai haksang reisang kahaibingwui ngachaili, ara 500 langwui trillions eina shānlaga, sinā lupā lan leida khalei hili, China mangna 137 trillions hi ashiwuili leida khalei kala. America eina tangda 97 trillions li zatda khalei dala. Thākha, zingkum 40wui alungli, ashina even America, okathuina superpower kaji chi, ashi maningla khangatei maleimana kaji, overtake sāshapda leiakha, ithum khalatta ngahānsāsa, ithum kali okthuida leikhala? Yong, ithum eina ithum rai sāki kaji maningmana. Na shaklung jiakha, iya kathara tui kahāngna. Ithumli mawishitlākla chipatlāk eina aja ithumwui ngaret mihaida khaleiya, khumlaga haimihaida khalei chi mamimara. Constitution na khamina, nawui eina ili khuishokmilu kaji maningmana, nawui eina ngakaimilu kaji maningthathāmana. Kha na i marāranglakha constitution semkahai chili rellāk eina hithāda sāmilu, kaphungnaobingli hithāda sāmiki kaji ko. Ithumna yaonao shanaona kangthei khangareo thāda, football kathak khanganao thāda, yapkapok chingda khaleiya Article 371C, chili pangshap teomeikha ngaransangmi kahai chi eina tangda singkhuisi kaja, chi ithumwui vangna da khangkākhuisi kaja, ithum hithāda maokthuisāmara. Kha zingkum 50 rāhaira, 75 rāhaira, ithum kali leida? Haksangra, reisangra, mataisangra, shāngsangra kaji pava aja ngazanmeikap kaja, yur jat ngasāda okthuida lei. Ithum khalatta ngahānsa. Kathāhaodo, ithumwui shongza ngawui kahaiva leiphalunghairasa. Chieina mashungkhuihaosa kaji hi khamataiya iwui agenda ningrin sālaga, ya Varivara, nana lumashanmida chi, i zanguka. Iwui ruichumnaobingna, ya vision hi share sāmida leiakha zangrumuka kaji hi thāda nathumwui mangāli hāngphāngaina. Ara program li hānghaola, ishi chinaongarā shini ko, izaru akhamanga. Ina khararana, ina rarsālala, ina, ai, manglāwui jilala, iwui guide, phasārin jilala, ili yangkhamiya, ili chizukhamiya, ikato Doctor Nelson, a leida lei, ana atam kashukha khuimi phalungranu kaji hi, i ringphālāk eina mayālaga, ikatona atam kashukha khuimihaora. Nathum saikorali Varivarawui makhangachei sokhami chi chipemmida, imaram, imayur, reikasang hakkasang kaji hi, ithum naothotwui vang shimluikat sāda haimilāksa kaji hi hānglaga i tanghaoka. Varivarawui sokhami chi mangacheilākla leimichingranu. Amen. Khayāshi khangayiya church wui pastor, Reverend Mayao Zimik, kala awui assistant. Akhu hiwui awunga amei kharar Shangreikhai, kala aja hili rākazipda khalei khuwui wungnaobing, awungabing, khararnaobing, kala iramwui khararnaobing, nathum saikorawui mangāli kashukha tui matuikhavai, kala Varivarawui wungram semkakāwui machukrumkhavai, tuiphut akha khani sākhavai atam samkaphangwui vang, rimeikapta Kasā Akhava Varivara chili ningshida lei. Zingyatla mathāya. Khipākha hili shongfa lamdangli sāzui dala marāzangthura. Ningshishiya, ringphāya. Ithum hi ara mi nganingkha kapang kajiwui khamongli rānganinghaira. Manipurwui statehood samkaphang zingkum 70 langhaira. Aja Tangkhulwui position kali leikhala machukyangsa. Ina banker bingli ngahānyang kajina. Ithumwui financial flow hi kathākhala kaji tharan chili, Churachandpurna Ukhrul District, Kamjong put together wui double eina zatda lei. Business wui volume chi, commercial volume chi. Kangpokpina Ukhrulwui one and half, Ukhrulli mataimeida lei ko, Ukhrul District, Kamjong District li put together. District khanili Kamjong District, Kangpokpi District, shoda tharda khalei ko. 150% jira. Iva economist va maningthuda, yes. Chithāda lei kho. Khiwui vang eina do? Tangkhulva ministry lila mazangla ara zingkum 25 lānghaira de. Ithum khalattana pheisang kakhui kho chi. Aja nana sākahai chieina zingkum phangāwui future chi kathāra do kaji chi hili determine sāra kho. Practical talk eina sāke. Varivarāwui wungramli semkā kajikhava Jishu Khristana khi hāng? Saikorawui rao kasā, nemmeikap kaja, nimmeikap kajiva chi sālu. Ishāmeina chi sāra kho, chi hāngngaida lei. Kala shimkhur akhawui lungli, nathum hi leadership kapang kajiakha, shimkhurlila yanglu. Ina Samuelna Israelnaobingli, ara judge na marānna khangak chi tanghaosa, awunga akha kapangsangmilu kaji kahai atam tharan chili, Varivarānala ara awunga kapangsangmihaolu, athum kapo chi mihaolu. Nali reject sākahai maningmana, ipāli reject kasā de, mihaolu kaji atam tharan chili, 1 Samuel wui chapter 12 wui haokaphok vak chi, verse 2 to 5 chi pākha, ivānaongarā Israelwui ruichumnao katonga, nathumwui mangāli, i Varivarāwui mangāli mathingrik eina ringrāhaira kho. Ina khipākhawui yaoli shaikahai maleima kho, ngapaithui kahai maleima kho. Khipākhali ina mashun sakli makhaimi kahai maleilākma kho, Varivarāna shākhi kho kaji chi vaodai. Ishāmei hi ayarli service sāzatsai. Varivarāwui lukhamashan manga eina mai a hi marekke kaji, mikumo mangālila sātheiya kaji chi khi sāya. India wui Deputy Comptroller, lan kachi khame Deputy Comptroller wui level chili kāya, ithum tribal wui eina khipākha mavāshungrang kaji position vātāya. Kathāda sāhaoda nathumla ila matheithura. Kha iram hili ishi chinaongarā kaikhana ot sāpamda lei. Ina Samuelli, Samuelna Israelnaobingli khangahān tākhamei eina ngahānngaida lei ishi aja mataimeikapta Chingaiwui constituency wui mibingli. I kato Taichikas hi IFAD kaji khuikhungwui eina thuida retire sāda ara zingkum khani shurkāhaira. Ana Taluili khuiung thuiserhaida, khu kateili masāmithuwa kaji leiakha, ya, complain kasā milu. Khipākhawui project li shaihaowa kaji leiakha, kahāngmilu. Kha i kashā mashārāmana. Tuila mamatuimana. He's a practical man. Walk the dog kaji chi sāi. A khalattawui, ina chi sāhaira, chi sāhaira da phayat katheila masāmana. I kato Shangreiphao, tui matuilāk kahai mi masāluimana. Just walk the dog sāi. Khikhuramli water project hi ana makhaida sāthuihaowa, awui vang sākhuihaowa kaji leiakha, kahāngmilu. Apreiva John John hi, aja ithumwuili haokaphoka Utwimwui ministry, mataimeikapta shanaobingwui livelihood hi improve sākhavaili ministry sāda lei. Shanao khipākhawui lan ngapon thuihaowa kaji leiakha, mamiran chi mamithuwa jiakha, kahāngmilu, mashungkhui khavai sāki. Ila doctor sāda Ukhrulli iwui ministry hi ara iva 45 years running sāda lei. Specialist akha sāda i 35 years lānghaira. Ina shanao khipākhawui sāmiran masāmithuwa, sāmakhaimihaowa, ngaponhaowa kaji leiakha, kahāngmilu. Ning ngatei khavai sāmilu. Ithumna sākahai chi, ishāmeiwui picture lila reflect sāi jiakha, ya, khangachonmilu da pongaida lei. Chiwuitungli, Sword Vashum hi Taluiwui eina kashokna. Taluinaobing kathā do kaji maramli ina teomeikha hāngngai. Talui hi ngashik kapai ram sākha mangan maningmakhala kaji hi, ishi mataimeikapta Chingai constituency bingli ina hi ngahānngai. Langmeikapta nganaimeikapta okthuirumda khalei ishi Chingtunwui rambingli. 94 li Somdal Iniramwui ngarui hi sākhuiya. 1956 wui eina sāra, sāra da sāya. Sāshanglaga akhali shangtangai, sāshanglaga akhali shangtangai, shangtangai da makupmana. Somdal India ramwui ngarui hi masāla thāda rāleikahaina. Iram aworashing thihaira. Awo, Mangkhapli governor hipa hili, governor wui rule sāya, presidential rule da. Mangkhapli hohaosa, laga nathum area wui interest khikhala kaji chi hānghao. He, da invite sāda ala kāra jihaowa. Kāya, ishi area wui ruinganai kharāya. Iramwui memorandum draft kasā atam tharan chili, hoish, iramwui circular ot sāra. Rāzanga. Iramwui tarākhala khanuithotbingna thuikhanuka. Aworashing anina no. Rimeikapta hi sāra kho. Chiwui thili taida lei chi katei chila posa. Kachimang eina sāya. Chikum chi 94 li hi sākhui kho. Hi sākakhui eina ishi Chingtun kateokha khaksuipai phok kho. Kancha leikasābingla phat sāda convenience sālaga eina gari eina paithuihailaga sākakhuila zangda leira. I kancha leisālu kajipa maningmana kha, ithumwui convenience tarākha chi hi sāya, ajala chi papamma. Khakhaneli, Talui hiva mahailāk eina, Manipurlila phaolāk kahaiya, Indialila haklāk eina masolāk eina vākasā Mister Schipper hi Talui ngalā Mrs Christensen Raikhanli ngakumma. Chiwui mari eina ithumla ngasotnao sākhuilaga, aja Ukhrul Tatupiwui shongfa hi Manipur government na masāngasakngaimikap kaji shongfa maram pava, ishi Naga hi khokkha sāthuihai khavaiwuili mataimikap kaji shongfa akhana. Ishi Chingtunbing, hiwui shongfa hina nathumli kayākha ngachonhaira, Talui interest li zatthuihaipai te chong, chiakha. Aja Ukhrul Tatupiwui shongfa National Highway wui sub-lane kasā kaji hi Mister Schipper na yurwui highway wui secretary thuikasā, chiwui mathun eina hi maishālāk eina hāngluila, hāngluila, hāngluilaga rākashok kho. Tangkhulwui vang khaksuipai masāto. Taluiwui interest li mazatthuima kho. Khukaikhana ishi kachai, Jivagui Sakolmangwui mibingpana, o Doctor Nelson na thathānda kachai Humewui eina kachai tākhavai shongfa chi katatmihaira jidala hāngi da kachainaona ili rāhānga. Ithang khanidala akhala mamashoshokmana. Just hi utmihaolu, ishi Tangkhulli khaksui ngasakmilu. Aja chiwui vang eina nathum convenience sālāk eina black top wui shongfali Taluili convenience sālāk eina rāzangda lei kho. Chiwui mamangli, 94 li, Phaibung kong chili aja Mariwui thong leida chong. Thing eina sāphanthuihao, cement eina sāphanthuihao. V K Nair, General V K Nair na Taluili 94 li khaungli, Sir, nana Meitei eina kaphung tampak ngaraichāda yangda lei jiakha, hili mari sangmihaolu. Na tampakli leirak hi ngaruikhavai, Bailey Bridge hi tarākha sāsangmihaira. Ngarai kachā chili proof sālu. Rangkhan kong hilila Bailey Bridge akha sanghaolu. Sāmilākda chong. Taluiwui purpose maphāmana. Ithumwui ara Ukhrul vāki, Ukhrulli aja Eastern Circular Road da leida lei. Jarnail Singh hi Chief Secretary kasā, Ukhrulli kashuka DC sāsai. Anaomayara thinai khavai eina kankhamiwui vang eina ili ashiwui guru sāda khuimi. Chitheilaga inala, Sir, hiva kasā milu. Shimna puihailaga hi masākhuiakha iram makhak masuirarmara, town hi kachang mamashokmara, kasā mi phalunglu da hi sāi. Chi kapo atam tharan chili ili Shiphung Christian Hospital li ot sāsai. Doctor Nelson nava public agenda vang vālu, nawui private agenda vang mang vālāk jila. Sir, iwui private agenda va naora. I arui arui nangna maleirang. Hi sāmihaolu, chi thili rālapai. Yes. Talui chi chithāi. Yong? Aja District Hospital leida lei. Doctor Rashingna Talui Lamkhai. Danny Point na Meizailung. Ojā Arthur, Ojā Azuna Joitha Lamkhai. Jarnail Singh, Schipper, ithum kathumna kharuplaga, Aja Hungpungli leida khalei chi sākasangla chi. Ithang khanida hiwui credit kapo maningmana. I talui akha sāda, yarui mi sāra da, Varivarana ili mikahai talent chi singlaga, Varivarana opportunity khami chi singlaga, chi kasāna. Chiwui vang eina, aja nathumna taluili leadership miakha, talui centric masālākmara kho. Chi hāngngai. Varivarawui ming singda chi hāngngai. Sārākahaili chi sāhaira kho. Yangkhuilu. Nathumna chi masāngaimana jiakha chiva ithum khitandi sāura. Ara hiya freedom of will hi exercise sāki jite. Seihā sākazaksa. Kangpokpina aruihon chang district kathar rāshokhuilaga Kamjong eina Ukhrul district wui financial volume li mataida zatda lei jiakha nathum hi Khongjaiwui rai masārangla. I miyur kateiwui amingla masingngaimana. Kha chi hāngngai ina chong. Ishi Tangkhulli mangmunada leite. Chili shiri shirala, apong akhali vālaga khalen leisāda manhairaga mahanungluimate. Tangkhulva chili man hanunglui, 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 hanunglui. Isaiah wui chapter 1 li Israelnaobingli Varivarana kahāng thāda, Israelnaobing nathum khi kasāna ji, phu hokharla, nathum hi mathāmana, mukpala hi mathāmana, kathāla hi mathāmana. Yaplui, yaplui, yapluida nawui akui eina pheida shungda khamā mangaira. Tangkhul chi jite ji. Tangkhul khina chamhao, maphākhuira jidala. Varivarana hi machuklaga okthuilu jite mikumoliva. Kha, chi masāmana. Tangkhulli Vareshi sākhavai Varivarana tekhamatei apong eina Pettigrew li yur katei herailaga hili rāzangsaka. Tangkhul azak mathāmeihaowa maningmana, michungmeihaowa maningmana, lam chi mathāmeihaowa maningmana. Kha Varivarawui purpose pava, Varivarawui kahor kaphungli, khamashung khangarongwui mirinli, tharkhamathengli, hakkasang reikasangli, akhava sālu da rāhokhui jite. Kha chiva khi sāthuihao, Varivarali herkahai vang dala. Ojā Yangkahao Pheirei, Pettigrew College principal, higher secondary board wui chairman la sāsai, Manipur government. Tao, Doctor Nelson, ishi Nagawui Vareshiva Maleshina, Malay manga, mirin mangavā. A Varivarali mashitsang jite avak chang khatva, i Varivaralila mashitsangmana da hānga, kha i chi mahānguke. Maleshi kaji chi, ishi Tangkhul lāka. Chong? Nagawuila chu ishina thānda lei, chingri kahaili thānzatda lei, kha hakkasang reikasangli thānzat, nathum bichar sākhuilu. Rao sāsika, akhava sāsika, ringkaphā ringkhayā apam sāsika, kapangkhuisa. Opportunity ko hi chong. Kala chiwui vang eina, ya, ishāmeiliva nathum chākha matheithukuda, ishi chinaongarāwui testimony eina theipaida leikha, ya chi milu. Ya chi ngai maleikha kathaora, tandiva masāmara. Aja ithumwui Tangkhul ngaleili yanglu. Me, yao, har, lililaga ara khaleilaga Siluithuili thihaira kho. Siluithuililaga ara nawui mirinwui birthright eina tangdala yorzatda lei kho. Ani ina atam akhali ishi Tangkhul officer akhali hānga. Tangkhulwui employment, Tangkhul ngaleili employment chungnaoda nana Meitei mayangli yorsangla. Chief Secretary na ngahānlu, Jarnail Singh na ngahānlu, jaoda ina khangahānna, officer pa chili. Nana sālei kasā thāda Tangkhulwui birthright yorzarala. Tangkhulwui naongarā semki kaji, kapang kakhui hi, pheisā eina decide sārala. Chief Secretary na Minister bingli lainop sākazak sākhailaga ava employment sāhaoda ara ila Chief Secretary na chili na masingkhararwui vang eina nali kahāngna hi. Vāhānglu akshida. Nganāsangki jiakha nganāsangranu. I hānga. Mortar lāk eina hāngkhuilāka ina. Tangkhulli nana lei masāngnaopai. Kha yaruina sākhangasakdala. No? Ithum sakta machuksei. Kathāda Kangpokpina ithumli ripaikida. Kamjong Ukhrul put together. Raopamli zatda leite. Lansinli rithuihairakha, Watamla rithuihao, Pangshapla rithuihai, rithuipapamma. 25 years governance li mazangla thang aphong zatda lei. Aja thuikahaili yanglu. Ishāmeina arui ithum hill area wui tribal bingwui rights maramli teomeikha hānghaira. Biren, N Biren Singh na zingkum mati makhai khi sāsāda aja election sāhaora kaji eina patriotism wui maramli thuimatuida leida. Yaruibing mashitsanglāklu jida chong. Nathum kayākhana awui chi theikhui khala matheithura. Maram leida chi. Mingning kapangka, ichichāwui sākhangai sāthuiserhailaga rā, yaruiwui vang masāma. Koltapiwui eina haophok Mahadev kaphung shangkashung chi Thawaiwui village wui lamna. Chili, ila chili, Koltapiwui ungkā khavai kaphung chichang chi i Rural Health Service Centre akha sākā sāda Emmanuel Hospital Association li ngasolaga thuihao kaphokna. Kongchaira eina rārihaida masāpaithuda tangkahaina. Lam hiwui compensation issue hi kathā khala jiakha rā, forest na reserve na jikahaina. Meiteina ko. Forest wui akhavābingli ngahān chieina, no, no paper at all. Acquisition wui akhala maleilākmana. Yarui kathānabingli hānglala mashokthu kada ishi Wungmademli ina hāngpai. Wungmadem, Forest Minister li na thaolu. Reserve forest chi kachili leida. Thaklāk eina compensation chi horunu. Langmeida ishiwui Hill Area Committee li Tangkhulna chairman sāda lei. Kaphungnaobingwui birthright kali leida. Article 371 wui C chi kali zatda lei. Kali apply sāda lei. Athum khiwui vangna kasai pamda leida. Katongli kathonglu. Kathong chieina thuimatuiphokda lei chong. Marakliva underground lila shi kachinda kaphāva phā kajidala kachungchāli misuse li zat kajidala. I chichang chiliva chithāda shichinhaowa. Kha, ina hāngkhangaiva china. Ithumwuili aja ithumwui right phainai naishānailaga haida lei ko. Mister Alfred na assembly li phungsanghaowa chieina. Forest va kaphungli lei, pheisāva tampakli ting chi, spend sāhai. Khiwui maramda. Ina ara hi kahāng eina ara. Aja Manipur wui politics va, politics maningmada, administration makhaleina. Kala chiwui vangna backward kasāda. Pheisā tarākha hersanghailala development azak chi amik mai eina matheikapai rākashok chi chiwui vangda. Ishāmei hi politician maningmana jira va. Kha a good administrator, a good management wuili, kachi katheili kazangnaona. Kala chiwui vang eina nathum shichinngai jiakha aja Manipur wui politics li ina kahāng thāla administration ko. Politics va maningmana. Chiwui vang eina nathumwui wuklungli seihā sālaga kasatmi jiakha pāngsinsa, ot sārumsa, future pheikar karsa. Future wui pheichon mina naoda thotleila, khana khanuithotbingna ngareiunglaga, ishāva ishāvā, ishāwo ishāyi china hiwui pheikar karphok haisāda hi sākhuiya kaji leiranu. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Ojā Sword Vashum kala Actor Doctor Nelson li. Ara atam hi ram hiwui awunga S Akhai Headman li atam mida lei, ana atam khuimiranu. Shāshingya, Michael Sword, church pastor khani langmeida, khukhu eina rāda khaleiya awungabing, chairman bing, nathum saikorali iram kaluinaobingwui ot sāda ringkaphā salam mida lei. Langmeida iram kaluinaobingna atam chālāk eina rāzangkhamiwui vangla ningkashi kachungkha mida lei. Aja Michael Sword wui blessing ceremony hili ina kathāda leikhala kaji, kathāda sākhala kaji, i tuikhur akha khani hāngra, i tuikhur kachungkha mahāngmara. Michael Sword hi iwui ramwui member akhana, langmeida ram hiwui shangwui pipa akhana. Chieina ini hi ana rarmei sālala, ana themmei sālala, ini yarnao akha sāda, ram hili pānrumma. Thaokida, i nganingra kajiwui khararchan hi ili khani kathum shida sāya. Ma, ila kasak kapai kashi kaphā katonga ini ngachekngarume. Chiwui vang eina yarui ashangvawui mangāli ina hāngngai kaja, mikumo nala ila ala khipākha kashung kahai maleimana. Khipākha peikahai maleimana. Chiwui vang eina Meikhror South wui, South wui khayon khamāng kachungkha leisālala, ramnaobingla, ayarwui eina rāda khalei mibingla pheomilu kaji ina rilāk eina pongai. Ini khararchan kasā tharan kachungkha sāi. Kha chi mahānghuke. Matailāk eina khararchan kasāli anala hānghaire, khanuithotnao shanaobingwui vang kajila. Ini chi makhaningla khararchan sāsāre, makhaleila, khaleila sāsāre. Kachangkhat ila phaninglaga mashunge kaji khararchan chi ila theikhui. Matailāk eina aja ithum khanuithotbingli mathuisangmi kaja, hāngchithei kaja khararchan lei. Anala athang mention sāhaire. Ishiwui lam, ihāwui lam, Meiteina Kukina ngapaithuihaire. Nawui khongphei, iwui khongphei ngapaichāmihaire. Thairakha ishi Tangkhul khanuithot, inaongarā, nanaongarā, kali leisārukhala? Hi thuikahai assembly bingli khipāna kahāngsang hairu do? I hiwui vang nganingki kajina kaji ana ili hānge. Ini hi ana rarmei sālala, i awunga sāhaoda inala ali amei kharar hoi, ala ili amei kharar holaga ini khangachek tharan khararchan chi sāi. Hili rākazipmida khalei khongnaiwui Hangvungnaobing, Taluinaobing, machukzakse, ngatangkhuiki kaji hi, iwui ot chi ina sāphunglula, ina ngatangkhui phunglula, mina ngatangmila, mina sāmila. Chiwui vang eina ithum khalatta phaptālaga, aja atamna kaji hi ithum nganingkālaga, ithumna sāsa kaji ina nathumli pongai. Chiwui vang eina aja amei kharar sotna i hi sāra da nganingda khalei ishi ihāwui vangna. Chieina amei kharar sotli vote khamilu, support kasāmilu da kapona. Hili leida khaleiya ayarwui mibingna ngateida phaningsālapai, awui acham aram matheimida leira ithum. Anala ngashit kahai leida lei. Ila ali hāngpapam kho, na kakha irammi masāla nava khangatei kasāra kaji ila hānga, ala hāngpapame. A hi kaji thamna kaji, iwui vang, iramwui vang kasāki kaji MLA maningna, ina theida leila awui acham aramma. Area wui vang, khanuithotwui vang, i kāki kajina. I chaoki chili kapamkhuiki kaji maningna. Mei, i shanglāk eina hāra, a hi mirinla ringshilāk kahai maning kho, a khalatta yansang khok pamlaga pampai kahai mina, kha i machukvālaga mei kharar Naoshinaobingwui vang khanuithot vang machuklaga i chotnaisei. Da hi mangatangkhuiakha kathāhaosida iram. Phaningkhuilaga area wui vang, Tangkhulwui vang, ihaowui vang. Nganingranhaira chiwui vang nganingki kajina. Jishu Khristana okathuili kharā hi mikumoli, chang, akhava sāda a kharā maningmana, kha arao sāda okathuiwui vang sheba sākhavai kharā te. Chieina ana, iya assembly kālaga, iya chowkilaga kapamla akhava sākhavai maningmana iya. Iya mi ishi haowui vang rao kasāki kajina. Da, ini khararchan chi sāi. Ya. Ishi area wui mibing, iramnaobing, i awui asak avat theiya. Aja atam hitharan i sāki, ina Tangkhulwui vang, ihaowui vang, area wui vang, kanganingki i kamatuikina kajili support sāmisalu kaji i pongaiya. Chi maningthurakha, aja atam maningthurakha, huinahaora kho. Ojā Suisāwui khararchan kapā chitharan, machān yang huina khar kaji thāda chang, ishi huinahaora. Ishi area machukkhuisei, machukkhuilaga ali mathālāk eina support sāmilu. Ana kalikda hāngkahai hili, ili ana kapikahai sākha, nathumna masālu, ina sāki ali. Iwui naona, ina sāki. Nathumna kachungkha machukda leira. Iya theishingkhui kahaina. Iramwui vang kaji mamachuklākmara a hi ina thei. Yo, ila ishairan chi, ipha, iwui khongpheila ala ila miru dala. Nawui khongpheila, awui khongpheila, ava chi pāshi, rakchak eina khami pāshi da. Ili henda, nali henda, ali henda, miki chi pāshi maningmana. Chieina aja rārāda khalei 45 Chingai constituency wui intending election candidate akha sāda nganingda khalei hili, mei, mikumo sāhaoda khavātla kachungkha leisāra. Chithālala ithum khanuithotwui vang, nao, nanaongarā, irungarā, narungarāwui vang semsangmihaosa. Aja hili chi maningakha naoda huinahaora. Chiwui vang eina ali teokha nathumna mai ngareungda katommilu kaji hi Tului ashangvawui mahut eina ina chi pokhangaina. Ili aya aruila hānga, o naram hithai thai. No, rāda khalei ayarwui mibing, iramli akhon akha khikha maleimana. Ishanglākna hāngra. Kha mikumonda i masākapai, na masākapai khalei thāda, mi khani kathum machang, yo, iwui naonda, chang, i makanda da, akha khaniva chakshok sāra kho. Kha chili iram mili, wa, hithai wa, na, thaida, chi maleima kho, iram khok kasāda, yang kasāda, chingri eina yang kasāda leida lei kho kaji, yarui ashangva ngali ina chi hāngtākahaina. Ningshilāk haira, koknalim. Ningshilāk haira, ram hiwui awunga S Akhai. Ara sokhamiwui otsin hi khuikāpai khavai ithumwui khayāshi khangayiya Reverend N Mingyao Zimikli atam midalei. Khayāshi khangayiya, leikashiya Ojā Sword, rākazipkahaiya ram ram eina rāda khalei awungabing, chairman bing, kala hangwungnaobing, kala longlong eina kharābing, ramnaobing. Aja zimiksho, ithum leikashiya Ojā Swordna MLA akha sāda nganingkhavai da, candidate akha sāra da nganingda khalei hiwui vang, ithum sokhami pomisei jina. Ojā Sword hi sinā lupā lan maleithuda, lan ngatankhavai vang MLA sāki kaji maningmana, Mi kachungkha paisa khuikhavai MLA sālapai. Kha MLA masārala, awui tolop eina chāshapda khaleina, lāngda khaleina, awui chiwui vang maphaningmana. Kala ana hāngda khalei thāda, aja shokrāda khalei khanuithotbing vang ngaransangmira. Iwui maphaningmana, shokrāda khaleibing vang ngaransangmira ji. Ithumli chipatlaga mirin ringda khalei katonga hi phaningvālaga makhāngkharar. Ithumla makhāngrarmana. Yarui otram ngathura da phaningda khaleibingna khisāda khāngpaira khala makhāngrarmara. Chiwui vang eina aja ana nganingra da khalei hi vang ithumla support sāsa, inala Bible verse khani akhala pāshoka. Yur akhana athumwui varebing akachanga maninglala, athumwui varebing khangachei khalei hairala, kha iwui mibingna khikha makānkhanāwui vang athumwui tekhamatei ngacheihaira, ngacheithuihaira. Kaja iwui mibingna makaphā khani sāhaira. Long kazata tara khami ura ili malaihaowa. Kala mangrungki kaji rakhong athumna khonkhuida lei. Aja ithumwui mirin, Manipurli leida khalei ithumwui mirin, kaphung tampak leida khalei, kaphungwui rakhong ngateiya, kaphungwui chum ngateiya, tampakwui rakhong ngateiya, tampakwui chum ngateiya. Chi ngateilaga okthuiki kajina, kha chiya, kaphung tampak rakhong katonga chi tampakli rashong chi khuiunghaida, ithumva rachangda leida lei. Ithumva chum maleithura. Tampakli ngarumda chum akha sāhaokida, ithum khalattawui chum maleila poda lei. Kateokha mi akha chi ungzāda lei, kateokha mi akha chi ungmangda lei. Athumva chirchomli manglaga ringphālāk eina pamda lei. Ithumva kateoteonao pomanglaga pozāda lei. Hi phaningvālaga ithumla maringphāmana. Ithumwui chum chi ithumwui sāra, ithumwui rakhong chi ithum rakhong sāra, ithumwui rakhongwui pipe chi ithumla khuiunglaga chi ashida ithumla okthuira. Chirchomli mangkhuilaga ithum okthuira. Hiwui vang eina anala nganingkāra da leida khalei. MLA bingnala nganingkāra da lei. Aja atam hitharan hiya, achālakha MLA mathāthura, atam hi ngateihaira. Ithumli ningli sensitive sālāk kahaiya. Ithum kali leida leikhala, khi apong leida leikhala kaji phaninglaka, machuklaga khalei atam ngasāhaira. Chiwui vang eina ithum katongana vote sangkida khalei saikorana machuklaga, khipāna ithumli pipe tara chi khuimirakha, ithum rakhong chi khamasaina, rakhong tengda khalei chi khipāna chipemmirakha, chātchum khamasaina leida khalei khipāna chipemmirakha chi ithum phaninglaga atam hitharan, kachāchāwui pipe hon mang maphaningda yurwui vang ithum ngatangkhui khavai sāra. Chieina ngasoda, naopamli ina nali masemranglakha, nali ina theipinghairasai. Kala na mapharāranglakha, ina nali tharchikat hairasai. Yurbingwui marān akha ngasākhavai, ina nali kapangpinghairasai. Chiwui vang, chiwui athishurda Prohona apāng kating shoklaga, imorchaili sāthuda ana ili hānga, yanglu, ina iwui tui nakhamorli sangmihaira. Aja zimiksho, yurbing kala wungrambing reoteklaga sākakhui ngasaknilala, sākachamhailaga ngakhun katā khavāt, ngakhun tākhavai nilala, sākacham sākalaga lingkasang, lingsang khavai nilala, nali kapanghaina da theilu. Hi Jeremiahli Varivarana kahāng chi, aja Ojā Sot hāngda khalei hi nawui vangna ngasāranu, miyurwui vang matuikhavai, nakhamorli Varivarana sangmikahai, kala yur ngatangkhuikhavai nali pangshap mihaida, nawui mirin yaruiwui vang chigatkahai, nawui vang eina yur Tangkhul kala Manipur kaphungnaobing, tampaknaobing katonga hi ngacheikhuida, katonga ngaraichāda leikhaya ringkaphā samphangser khavai, chiwui vang Varivarana sokhami ngasāranu da hi Bible verse khani akha lei, hi pāshoklaga nali hāngkhangaina. Arui ithum kashukha seihā sāsa. Seihā sāsa. Reikhamataiya, tharkhamatheng Avā Varivara, mikumo mirin nana shirin khamina, kala wungram hi nana khamina. Okathuiwui wungram, kazingramwui wungram, Proho nana khami chiwui ithum khanini okthuida khaleina. Okathui wungram, Vareshi wungram khanini okthuilaga, na wungram semkā khavai, kala nana ngalei semkālaga ngalei khamung ngasā khavai kajila nana mikahaina. Okathuili awunga khuikashok khuikazang chi Avā, nawui ningkachāng athishurda zatda khaleina. Aja atam hitharanlila Manipurwui MLA sākhavai, kala Manipur hangwui ngasākhavai, atam atamwui nana kathāna kapang rālaga ngalei ngakrā ngasakda khaleina. Aja mishola Avā Varivara, yaokahoma ina Manipurwui hangwui ngasākhavai candidate akha sāda nganingda khalei Ojā Swordwui vang, nawui sokhami lumashan khami poda lei. He Avā Varivara, nawui ngachon khami tāshungmilu. Nawui rao hili awui khavāt khangachān kali leida leikhala, khangachān chili makaphā chibingna vānganingkhamlaga tātunghaipaishina, kongruihaipaishina. Awui kaping kapang chili mavāsārarmara. Chiwui vangna Avā, khavāt katonga chi nana chipemmihailaga, ngatarmeida nganingshapkhavai, makangmeida nganingshapkhavai pangshap milu. Phasāwui pangshap milu, thangmet milu, mashun makhuimilu. Makhanang makazālākla, phasā khamathā eina nawui vang nganingkhavai, yaruiwui vang nganingkhavai, Manipur kaphungnaobing vang nganingkhavai, kala Manipur ngalei vang nganingkhavai, pangshapla, aworla, sokhamila, thangmetla chipemmilu. Sinā lupā lan eina heikhuilaga, sinā lupā lan eina lokhuilaga, wungnao kasāki, hangwui kasāki chi hila, Avā Varivara, nawui ningyāng khaung maningra, nawui kapen maningmara. Chiwui vangna sinā lupāna lokhuilaga wungnao sāki da maphaninglākmala, Avā Varivara, Chingai constituency li leida khaleiya ruchumnao saikora, atam hitharan ithum kachikathā mirin ringda leikhala, ithumwui portion kathāda leikhala, ithumwui lan katongala khuiserhailaga tampakli heisangda khalei, kaphungna pāng machiklaga pamda khalei, hikathā atam hitharan khipāna nganingkashapra khala kaji hi phaningserlaga, machukserlaga, kachichā aman kasaka vote chi mishapkhavai, he Proho, Chingai constituency wui chālungli leida khaleiya voter saikorali Proho nawui manglāna sāthuimilaga, kathāna chi khipākhala, nana thaonemi kahai chi khipākhala kaji hi mathālāk eina nali ngasanlaga, phaptālaga athishurda sangmikhavai, nawui kaphaning ungshungkhavai, nawui kaphaning shokkhavai lumashanmida somilāklu. Aja nawui rao hinala, i Varivara nawui mangāli nganingkaki, nawui mangāli maleimada, iwui shimli maleimada i nganingkaki da maphaninglākmana. Awui shapda khaleina, kha shoklāk kathā khalei khanuithotbing vang, aja ithum tangmang ithum leida khalei, ithumli naishatda khalei, ithum rao sāda khalei, ithum ngaleili ithum pozāda khalei hi phaninglaga, wuk khanang haida nganingkara da khalei hi, Avā, nawui kaphaningla, nawui ningkachāngla, kala nana thaonemi kahaila, mikumo ithumva akorli khayangna, kha Varivara na wuklungli khayangna. Chiwui vang nana thaonemi kahai, nana kapangkhui kahaina jiakha, Avā Varivara, zimiksho eina thuilaga chaptāki da khalei saikora, mibingli samphangki da khalei saikora, kachihui kathing maleilākla, ningkhamong maleilākla, ringphālāk eina, mathānlāk eina, kala ningtonglāk eina, leishilāk eina, nawui achak eina otram thuikhavai, nawui khayā chi khuilaga otram thuikhavai pangshapla, aworla sokhamila chipemmilu. Ali ngahopkida khalei, pheipāng sākida khalei, awui chief agent la pai, awui advisor la pai, kala agent khanang ngateiteibingla pai, kala shimkhur chinaongarābingla pai, ramnaobingla pai, Chingai constituency li leida khalei miphu kachivala pai, Proho, nawui lukhamashan chi alungli mi kachivali manglāna sāthuimilu, sinā lupā lan eina masāthuila, manglāna sāthuimilu, laga athishurda otram thuiser khavai candidate khipā khipākhala, Avā Varivara nawui mangāli pheisā eina maliphai pāshina, agent sāda khaleibing, kala otram ngathāda khaleibing, pheisā eina cham eina maliphai pāshina. Avā Varivara chikathā chi nana ningyāng khaungla maningmara. Chiwui vangna hikathā makaphā makhayā chi mashokkhavai, kha nali kangkutitlaga khamashunga mirin ringda, nana somida, nana kapangkhui kahaiya, nana thao neomi kahaiya mi akha ngasākhavai, Avā Varivara napāngli horsangda lei. Nana iya thao maneomimana jiakha kathāhaora ithum, kha Varivara, ithumva Proho nawui mangālila, mikumo mangālila sākashap, kala ithumli naisānda khalei chi khalata mishapa thangmet, kala nawui ming singda otram ngathāra kajipa chi ithum support sāngaiya. Chili Avā nawui rao hila, Avā i nawui mangāli khamashungna minganingra, kaphāna nganingra da nganingkāda khalei. Chiwui vang eina pheisāli maningmana, khangateitei chamkhor, mi khangateitei makaphā makhayā shichinlaga sāra kaji maning, Varivara nawui khamayā eina sāra da nganingda khaleili, Proho nawui sokhami chipemmikhavai, kha nana thao neomida athei khamathei khayui ngasākhavai napāngli horsangda, nawui rao hi nawui sokhami chipemkhavai, yaokhama ina khangachān khavāt kayākha leisārara, yaokhama akha sāda nawui mangāli, nawui ming singda, nawui sokhami kapolāka. Avā Varivara, i matik machā masāmara, kachiwui vang khala da Manipur hili khawui hangna kasākida khaleili yaokhama ina poki kaji hi, ina sokhami pomiki kaji matik machā sāmara, chithārara Avā Varivara. Mikumoli kala akorli mayangla, alung katheiya Varivarana sāhaokida, naraonala Proho nawui mangāli nawui lukhamashan chipemmikhavai, kala nana kapangkhui khami mi akha ngasāda nganingshapkhavai napāngli horkasanglāka. Malung pingmeida, lung matummeida otram ngathāshapkhavai, kala kachichāwui shimkhurwui vang maphaningla, ramwui vang, yurwui vang phaninglaga otram ngathākhavai, ngareirei sanghaksangkhavai vang phaningla otram ngathākhavai, arui pung hili nawui, nana chipemmi phungki kaji, nana saksāmi phungki kaji saikora saksāmida, ringphālāk eina, ningtonglāk eina, ning nungkhung eina, malung pinglāk eina ot sākhavai, manglāna chipemmihaolu da saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu Khrista ming singda sokhami kapona. Amen. Yo, Ningshilāk haira, ithumwui khayāshi khangayi yaokhama. Ningtonglāk eina seihā sāsangkhami pomikahai saikora chiwui vang, langmeida pomikahai saikora chi Varivarana khuisangkapaiya, khuisangkhamiya ngasālākranu. Amen. Arui ithumwui program hi kupsang mamānda lei, chieina latluishitta rāngarumda khaleiya, ayarwui eina rāngarummida khaleiya khuwui awungabing kala VA bing, Khu Khongnai ramwui awunga kala chairman VA bing, media friends and fraternity, ram khangateiwui eina rāda khalei kathānabing, ram hiwui organization katongawui kathānabing, kala Talui Baptist Church wui pastor, deacon, staff bing, Talui headman kala village authority, ram hiwui shimva khararnaobing, ramnao ayar eina ajawui program hili ungrummida khalei nathum saikorali, shimkhurwui kala ram hiwui ningkashi miluishitta lei. Nathum rākazang hiwui mangā eina ithumwui program mapung kaphar samkaphangna, kala nathumwui atam, lan, yang shimānlaga program hi mapung phāngasakda khalei hi shimkhurwui sokhamina, kala ramwui sokhamina. Nathum saikorali ningshilāk haira kaji hi latlui latluida kapo sāda lei. Kala program hili rāzang kahai ithum saikorana khamathā athei chi ichāwui khaoli sangkhui phunglaga, hankhaung chitharan shimkhur kala ram chili ungyaosangda kaphā chi shokta, ithumwui ningkachāng kakahao chila shokngasaklāksa kaji hi hāngsanglaga hina khangazang sāuke. Ara ithumna program hiwui ngachang kasang laa sāda Kyal number 67 program hi khanukshong sangmidalei. Chi kakup ngashuda ithumwui program hiwui kupkasang kala ngathor phazat sokhamiwui zatkhang hiwui lu seihā sāmikhavai ithumwui khayāshi khavai Reverend Doctor Apam Vashumli chihāndalei. Chieina ina mangningluila laa kakup ngashuda ishiwui Reverend Doctor Apamna khuimiranu.